Hadasnya kadada, inya kada bahadas. Nah, jadi ada nang merupakan kaya mengangkatkan hadas, padahal hadasnya kadada, inya kada bahadas. Lain kaya udu. Udu, kalau urang tu kada baudu, urang tu batal, bahadas, kadada suci. Nah, lalu nia baudu, itu bujur-bujur mengangkatkan hadas. Nah, kalau dia hadas guring misalnya, urang guring tu berarti dia kada baudu. Nah, urang guring dia kadada udunya. Dia urang itu adalah bahadas. Nah, jadi dia bahadas. Urang yang bekentut, dia bahadas. Bila baudu, itu adalah terangkat hadasnya, hilang hadasnya. Nah, jadi urang yang guring itu urang bahadas. Jadi manakala dia bangun guring, urang tu bahadas, kadada udu, artinya urang bahadas tu kadada udu. Nah, manakala dia baudu, hilang hadasnya. Nah, itu yang asli adalah dia taharah, menghilangkan, mengangkatkan hadas. Itu taharah yang minggu yang telah lewat. Ada di sini yang taharah menyerupai mengangkat hadas. Artinya, hadas kadada. Nya urang tu baudu haja. Urang tu kadada hadas, cuma dilakukan nang menyerupai hadas. Nah. Urang itu kada banajis, tapi dilakukan menyerupai menghilangkan hadas, menghilangkan najis. Padahal kadada hadis, kadada najis di awaknya, kadada najis, bersih urang itu. Cuma kalakuannya adalah melakukan kaya membersihkan najis. Padahal kadada najis. Dia melakukan kaya melakukan menghilangkan najis. Urang itu kada bahadas, artinya kada sing batalan udunya. Nah, kada sing batalan udunya. Tapi dia melakukan kaya menghilangkan, mengangkatkan hadas. Nah, kaya apa itu contohnya? Nah, jadi urang ini kada bahadas, tapi dia seolah-olah kaya mengangkatkan hadas. Padahalnya udunya kada sing batalan, berarti kada hadas toh. Udunya kada sing batalan. Nah, berarti inya kada bahadas. Tapi digawinya kaya menghilangkan hadas. Nah, ini jar sidin. Jadi sidin mencontohakan dan barang yang atas rupa mengangkatkan hadas. Rupanya haja mengangkatkan hadas. Padahal urang tu kada bahadas. Nah, seperti segala, bukan tadi? Ke bawah ya? Ya ilah. Nah, dan barang yang atas rupa mengangkatkan hadas itu seperti mandi yang sunat. Kalau mandi wajib, mandi wajib nih, dia bamandi, mandi dia sahajaku mandi wajib, otomatis imbah tuntung mandi tahangkat hadas. Hilang hadas. Ada ini dia kadada bahadas, kada sing hadasan. Nah, dia kadada hadas besar. Nah, kada. Dia kadada hadas besar. Cuma dia mandi sunat. Mandi sunat hari Jumahat. Itu urang kada junub. Cuma mandinya kaya mandi wajib. Nah, jadi mandi Jumahat itu, mandi hari raya itu parcis gawiannya kaya mandi wajib. Nah, kaya mandi wajib. Parcis kadada bida, baudu sebelum mandi dulu, membersihkan sama. Membersihkan apa, kotoran-kotoran. Nah. Lalu dia mandi, sahajaku mandi hari Jumat sunat karena Allah Ta'ala. Mandinya sama mengubui awak, sebukuan awak dikubuinya kaya parcis lawan mandi wajib. Jadi manyarupai mandi wajib. Manyarupai mangangkatkan hadas. Karena mandi wajib mangangkatkan hadas. Ya kan? Dengan dia mandi wajib, hilanglah haidnya. Hadas haid. Hilanglah dia hadas junub. Nah, tapi kalau urang tu junub kada, nah, haid kada dan seterusnya, dia mandi hari Jumahat. Jadi mandi hari Jumahat tu sarupa kaya mangangkatkan hadas wajib. Hadas besar. Kaya mangangkatkan hadas besar. Nah, itu ujar sidin nang taharah jua ngarannya. Karena mandi tadi suci. Nah, jadi mandi Jumahat itu, mandi hari raya tu suci. Taharah jua, arti taharah adalah mengangkatkan hadas atau menghilangkan najis, atau nang manyarupai mangangkatkan hadas, atau nang manyarupai menghilangkan najis. Nah, jadi ini contoh manyarupai mangangkat hadas. Karena apa? Kaya mandi dari ujung kapala sampai ka betis. Nah, jadi dengan niat sahajaku mandi hari Jumahat, mandi sunat itu kan, sunat karena Allah Ta'ala. Nah, dari ujung kapala sampai ka ujung batis digawi. Nah, jadi kan sarupa, manyarupai itu sama lawan mandi wajib. Nah, sidin. Seperti segala mandi yang sunat, segala, artinya segalanya, semua mandi sunat. Mandi hari raya, nah, itu sunat. Mandi hari apa, hari Arafah di Makkah, urang di Makkah. Nah, mandi handak bakumpul-kumpul, nah, handak tulak ke jemaah, itu sunat dengan beniat. Nah, amun kada beniat, kada jadi pahala. Nah, jadi handak bakumpul-kumpul kita disunatkan mandi, karena kaya hari raya tu kan bakumpul-kumpul, bahkan sunat mandi. Handak tarawih kan ada disunatkan mandi handak tarawih itu. Jadi malam itu kita sunat mandi handak tarawih. Tapi kita kada bamandian biasanya, sunat haja pang, ujar. Nah, itu contoh nang manyarupai mangangkatkan hadas. Kanapa? Karena sama kalakuannya lawan mangangkatkan hadas besar. Nah, kadada bida. Jadi manyarupai, serupa, seumpama. Nah, jadi serupa tapi tak sama, ya kan ini. Jadi ada jua soalnya di fikih serupa tak sama. Nah, dan membaharui udu. Nah, membaharui udu. Urang itu baudu sudah, kada sing batalan. Nah. Urang tu baudu kada sing batalan. Kemudian handak baudu pulang. Sunat kita baudu, maulangi udu, membersih, apa, membaharui ngarannya. Tajdidul udu kalau dalam istilah fikih itu. Ngarannya tajdidul udu. Apa tajdid? Jadid udu. Manjaditi, mahanyari, memperbaharui udu pulang. Jadi dia baudu kada sing batalan. Nah, kada sing batalan baudu tu sebelumnya. Nah, jadi imbah sambahyang maghrib, dia maghrib baudu. Tuntung sambahyang maghrib kada bauduan, balajar kada baudu. Bah, kada sing batalan. Kaina handak isya dia baudu pulang. Sunat. Nah, sunat saudu-udu. Sunat baudu. Cuma ada syarat-syaratnya, ada ulama mengatakan Kada bulih tajdidul wudu, maulangi wudu, mahanyari wudu, maasai wudu kada bulih, kecuali wudu yang pertama sudah dipakai gasan sambahyang. Kalau pang terlalu rancak baudu, udu tarus habis ai waktu, habis udu ha. Jadi udu itu bila sudah baudu, udu nang wajib pakai dahulu. Hanyar kita baudu pulang. Baik sambahyang sunat atau sambahyang wajib. Jangan imbah baudu, ah, baudu ha pulang nih, sunat baudu, kada. Ada syarat-syaratnya. Nah, jadi ada syarat-syaratnya, maulangi udu, ngarannya tajdidul wudu, mahanyari udu, karena udu nang tadahulu sudah lawas, tapi kada batal. Jadi ngarannya baudu nang kedua kali, ngarannya tajdidul wudu. Nah. Itu ngarannya ada baudu nang kedua kali ini, nang kada sin batalan. Hah? Nang baudu kedua kali ini kada sin batalan, menyerupai mengangkat hadas. Karena percis udunya tadi. Nah, percis udunya. Kaya udu nang wajib. Membasuh muha, cuma bedanya adalah niat haja. Tapi kalau udu kadada bebeda niat sunat kadada. Sahaja aku baudu, bisa ai. Kadada, sahaja aku baudu sunat karena Allah Ta'ala, kada. Sama haja. Nah, jadi itu bagus tuh. Baudu ti diulang-ulangi tuh, tapi dengan syarat tadi dipakai dahulu udu nang pertama. Nah, itu adalah contoh daripada rupa mengangkatkan hadas. Baudu angkat hadas, padahal kada batal, padahal kada bahadas. Mandi nang sunat, dia kada kewajiban mandi. Sama mandinya, menyerupai mandi wajib, menyerupai udu sunat, udu wajib. Nah. Dan basuh yang kedua. Nah, mambasuh nang kedua baudu tu nah. Kan baudu tu sunat tiga kali basuhnya tuh. Membasuh muha, basuh tangan. Nah. Itu sunat. Basuh nang kedua, basuh nang ketiga sunat, basuh nang keempat makruh. Jangan sampai basuh lagi. Nah. Jadi basuh pertama membasuh muha, basuh tangan, basuh betis, menyapu kepala, itu hukumnya wajib. Wajib. Mangaduai sunat. Mangatigai sunat. Mangaampati makruh. Malimai magin makruh banar. Nah, ini bilanya bertambah nang makruh tu tambah lagi makruhnya. Lain, lagu-lagu tu kan basuh pertama, basuh pertama asa tabasuh asa kada, wajib dibasuh. Asa. Nah, jadi kalau kita membasuh muha tu kan, asa belum lagi nah. Ini ada mahir waswis. Nah, basuh pulang. Itu masih nang pertama tuh. Jadi basuh itu nang pertama tuh sudah habis kewajiban. Membasuh muha, basuh tangan, tuntung hulu habis-habis basuh yang pertama tuh baru kewajiban tuntung. Kewajiban membasuh muha, kewajiban membasuh tangan, batis. Itu pertama itu, amun belum tuntung, belum lagi kewajiban. Nang kedua, menuntungakannya tadi, itu masih nang pertama hukumnya. Nah, nang basuh muha tuh hanya ragu-ragu kan, belum tabasuh kan di sini. Basuh, padahal yang kedua nih hitungan kita secara matematika yang kedua, padahal untuk menyempurnakan yang pertama, artinya menyempurnakan nang pertama lagi, bukan kedua. Arti penyempurnaan itu. Nah, itu tadi, dan basuh yang kedua sama kelakuannya basuh yang pertama. Basuh yang pertama adalah taharah, menghilangkan hadas, mengangkatkan hadas. Basuh yang muha pertama mengangkatkan hadas. Hadas nang ada di muha, hadas yang ada di tangan, nang asalnya dari guring atau nang tersentuh perempuan, lalakian maka bibinian, bibinian lalakian, itu bahadas. Dengan kita membasuh sekali muha, sudah liput habis, hilang hadas. Mengangkatan hadas. Angkat sudah hadas, terangkat. Nah. Kedua, menyerupai yang pertama. Jadi kalau orang tu membasuh kedua kalinya, meniga kali, harus nang kedua tu liput-liput kaya nang pertama jua. Jangan sembarangan. Karena sebagai semantang nang kedua aja. Sudah aja ti nang pertama, kada. Jadi kalau kita belum tuntung nang kedua ini, nang kedua ini belum tuntung, kada liput, belum tuntung lagi menyunatnya. Nah, kalau nang pertama belum tuntung lagi dibasuh oleh nang kedua, itu nang kada sunat, itu nang kewajiban menuntungkan nang pertama. Nah, nang ketiga gitu jua. Nah, itu adalah nang menyerupai mengangkatkan hadas. Nah, dan basuh yang kedua nang menyerupai mengangkat hadas. Yang ketiga sama pada udu dan mandi. Mandi itu meniga kali jua, tiga kali jua. Kalau sekali aja cukup, kada. Jadi mandi itu tiga kali jua, bakubui tiga kali. Nah, mandi kita karena junub, karena lalakian ini junub hadas nang tahu. Nah, kada tahu di haid. Mandi kita karena mandi junub. Tuntung, liput semuaan. Wah, liput habis. Membasuh sampai mulai kepala sampai ke betis. Ke hujung betis, hujung tumit habis. Sekali lagi, anu, bemandi, bebasuh pulang. Itu sunat. Ada kita kada berhitung nanti. Mandi kita tuh kada berhitung di situ. Pabila nang kedua, pabila nang ketiga, kada tahu. Hah? Kubui terus. Apakah kubui ini kubui nang pertama kah, kubui nang kedua? Apakah pakaian apa nang di atas tuh? Ah, apakah sawar apakah? Nah, itu kan berhitungan jua tuh. Seharusnya kita tuh gugur habis, liput semua. Hanyar sekali pulang, bano, begugur, bano, banyu nang mencurat tadi. Hanyar nang ketiga sudah habis, liput pulang nang kedua, habis. Nah, itu menyerupai mengangkatkan hadas. Padahal sudah hilang hadas. Hadas junub hilang sudah nang pertama tadi. Tapi serupa. Nah. Dan basuh yang kedua, yang ketiga pada mandi, pada udu dan mandi. Baik, jadi ini mandi itu, nang banyak kita nih tiga kali itu udu aja. Meniga kali itu tuh udu aja. Nah, mandi itu jarang tiga kali. Dan jangan jua mandi lah, imbah tuntung mandi sakali beresih, aku ja tuntung sampai ke rumah sakali lagi mandi. Nah, kada, mandi itu nang membasuh itu langsung di situ. Kalau mau besalang ke rumah dulu sudah beanduk-anduk apa sudah betapih, mandi pulang, sunat mandi, dada. Jadi mandi itu kadada tajdidul mandi, tajdidul mengulangi mandi kadada. Nang ulangi basuh nang ada. Nah, sunat maulangi basuhnya nintu, sailanul ma tu nah. Amun mandi kan kada kabanyuan pulang sampai tiga kali habis ai. Nah, itu nang ngarannya adalah mengangkat, merupa mengangkatkan hadas. Nah. Ada lagi, dan barang yang atas rupa menghilangkan najis pulang. Tadi menghilangkan, mengangkatkan hadas. Mengangkatkan hadas adalah mandi sunat, memperbaharui udu, itu mengangkatkan hadas. Dan basuh yang kedua dan basuh yang ketiga, baik mandi atau udu. Perlu diketahui, basuh yang kedua, basuh yang ketiga, ini banyu kada musta'mal lagi. Nang musta'mal tu banyu nang pertama. Basuh nang pertama itu musta'mal. Hah? Jadi banyu nang pertama kita membasuh muha, baudu, itu nang kana, nang guguran itu musta'mal tu. Kada boleh dipakai lagi nang banyu nang bakas muha tadi. Bakas tangan, bakas. Mandi begitu juga. Amun sudah nang kedua, kadada mustamal lagi. Karena nang ngaran mustamal itu adalah bekas nang wajib, banyu nang wajib. Jadi bakas banyu nang wajib itu nang ngaran mustamal. Amun bakas nang kedua sama lawan apa, udu tajdid. Udu nang mandua kali tadi itu kada mustamal lagi. Nah, karena inya nang ngaran mustamal itu adalah banyu nang bakas menghilangkan nang wajib. Nah, baudu nang wajib. Kalau nang mandua kali, oleh karena itu ada nang jadi viral tuh di YouTube tuh. Nang baudu nang sedikit banyunya. Nah, jadi pertama basuhnya yang tuh. Urang Martapura lah, siapa ento? Nah, basuh nang pertama dulu tuh, nang basuh pertama, di situ ai lagi bakubuy. Diundam gitu loh, nang kedua nah, mararan banyu dahulu. Nah, kaina basuh pulang baudu, anu aja. Imbah itu, nang itu, nah di situ ai lagi bakubuy aku. Nang kedua kalinya, kada mustamal lagi. Jadi banyu nang basuhan nang kedua, baik mandi, basuhan nang kedua atau udu, itu nang kedua itu karena sunat. Nang sunat tu kada menjadikan mustamal. Nah, itu nang urang mahimat anu tu, mahimat mandi itu. Rasulullah tu mandi sagantang fitrah aja, liput mandi sidin. Cukup sagantang fitrah. Banyu tu sagantang fitrah. Berapa liter itu? 3 liter labih lah. 3 liter seperapat. Hah? Nitu haja mandi sidin. Mandi kita ya 3 liter setengah. Hah? Baudu samut nang sagantang fitrah tadi ampat kali baudu cukup. Nah, nang ampat kali, apa ngarannya, sagantang fitrah, samut itu, samut itu baudu Rasulullah. Cukup gasan baudu tadi maniga kali jua baudu tadi. Nah, semua dibasuh bakukumur. Kada nang wajibnya haja kada, cukup samut. Nah, nang sagantang fitrah tu gasan tiga kali baudu. Cukup. Mandi kita di hadapan waswis banar nintu. Pamulaan haja sudah handak baudu nintu sudah sakibak banyu haja lah. Nawaitu, nawaitu, nawaitu. Tahambur banyu. Nah, waswis. Nah. Jadi nang menyerupai hadas itu adalah tadi mandi dan udu nang sunat, artinya mengulangi udu. Nah. Dan barang yang atas rupa menghilangkan najis itu seperti basuh yang kedua. Menghilangkan najis. Ini pulang. Ada tadi hadas, mengangkat hadas. Ini menghilangkan najis. Yaitu kayak menghilangkan najis itu adalah basuh yang kedua dan yang ketiga pada menghilangkan najis, yakni kemudian daripada suci tempat dari dengan basuh yang pertama pada najis, najasah, dan najis artinya yang lain daripada mughallazah. Nah, jadi mambasuh najis itu sunat jua tiga kali. Mambasuh najis nih sunat jua tiga kali. Maniga kali itu nang kedua, nang ketiga imbah hilang najis nang pertama. Jadi mambasuh najis nang pertama tu hilang. Ini bacanya bedahakan cuma kadang, kemudian. Jadi basuh nang kedua menghilangkan najis yang pertama, menghilangkan najis nang apa, membasuh nang kedua, nang ketiga imbah, kemudian tu imbah. Nah, imbah daripada suci, imbah suci dahulu. Nah, jadi kemudian nih, nah, kemudian tu imbah, imbah pang. Nah, sesudah suci tempat yang dengan basuh yang pertama. Nah, jadi kalau kita menghilangkan najis itu, misalnya najis di tangan, kita basuh najis di tangan ini, hilang semua, udah. Nah, hanyar nang kedua basuh, hanyar nang ketiga basuh, itu sunat. Nah, kada berhitung jua nih basuh najis itu. Nang pertama, nang kedua, nang penting hilang basuh, hilang najis. Nah. Jadi sunat membasuh najis dua kali, tiga kali sesudah, ada di sini kemudian, artinya anu tuh, kemudian tuh artinya imbah, sesudah tuntung basuhan nang pertama. Bujur-bujur bersih nang pertama. Nah, bujur-bujur bersih yang pertama. Nah, hanyar mendua kali, hanyar meniga kali. Nah, jadi nang kedua, nang ketiga itu adalah menyerupai menghilangkan najis. Padahal najis sudah hilang dengan pertama tadi. Nang kedua hilang, kadada lagi najis. Disunat kita membasuh nang kedua. Najisnya kadada lagi, padahal, nah, jadi sunat itu. Yang lain daripada yang mughalladah. Mughalladah, najis mughalladah, najis daripada anjing dan babi. Itu mughalladah orang. Artinya najis yang kuat, yang berat, mughalladah, najis yang berat. Nah, jadi kalau najis itu ada najis yang ringan. Kalau istilah di dalam fikih itu ada najis nang ringan, tengah, dan berat. Dalam fikih itu ada najis ringan, ada najis menengah, napa? Kalau Batarai itu masih nang tengah-tengah itu mahalaan apa? Tanggung. Nah, tanggung. Jadi ada najis ringan, ada najis tanggung, ada najis berat. Kalau dalam bahasa Arabnya najis hafifah, hafif, najis mutawassitah, najis mughalladah. Itu anunya. Ada itu cara-cara penentuannya, cara-cara membasuhnya itu. Nah, cuma kita nang rancak najis nang apa, tanggung tadi. Najis nang mutawassitah. Nah, najis mutawassitah itu adalah caranya menghilangkan ain benda najis. Sudah habis ainnya, benda najisnya kadada lagi, hanyar kita sunat kedua kali. Baik pakaian. Nah, pakaian kah, apakah, atau tempat kah, tempat sembahyang. Pakaian, nah, jadi pakaian tuh nang ngalihnya ini wahini mesin cuci. Nah, jadi apa, menapas pakaian itu kalau dia benajis, jangan diculup dahulu ke anu, ke apa, mesin cuci. Mun kada tahu mesin cuci, mesin tapas. Inya aku kada tahu mesin cuci ini Tuhan, aku mahir mesin tapas. Ini ada cerita. Aku membaiki, handak membaiki mesin cuci. Nah, di kampung, suatu kampung tuh, betakon di kampung tuh, ada kah jaku mesin tapas di sini, anu membaiki mesin tapas. Ditahu. Kusambat mesin cuci, nah hanyar tahu, di situ aja mesin cuci. Han, mesin tapas kada tahu. Han, aku nini nang talalu juruk kira-kira. Ada mah, aku tuh salah sambat. Nya mesin cuci lawan mesin tapas tuh lain dinya. Nya kada ada istilah mesin tapas, mesin cuci haja. Itu. Itu jadi aku marah kaya itu. Terus tahu kada ada aja. Harus saya aku cari ada aja aku di kampung sini. Tarus ke situ. Ku takut anu pula, ku ganti istilah tadi mesin cuci, hanyar tahu orang. Mudirin malah. Sama lawan ikan mas tuh. Nah, iwak mas kan tahunya. Kada ikan mas maka juga. Nah. Jadi mesin cuci itu, menapas di mesin cuci itu kalau najis, kalau najis, amun kada najis kada apa-apa, ayu habut ha situ. Nah, dibasuh dahulu. Jadi mesin cuci itu gunanya gasan nang mendua kali haja hitungannya. Hitungan dua kali haja kawa. Gasan sunat haja nintu. Jadi mesin cuci itu gasan menyunat, sunatnya haja. Kewajiban jangan di situ. Nah, jadi basuh hulu di luar, apalagi nang pangamihan bakamih di salawar han. Nah, mun kakanakan nyata udah dibuang anunya han, jambannya. Napa ngarannya di kakanakan tuh? Hah? Pampres lah. Nah, pampres itu, nah, itu jamban kakanakan itu. Anu lah. Nang tuha gin bisa jua. Bapampres itu nang tuha amun pangamihan. Aku bila basangu pampres tu kada pangamihan. Amun kada basangu pangamih, sabalum handak bakamih ha. Iya am. Jadi manyuci baju, pakaian, baik salawar, tapih, amun banajis, jangan langsung dibuat ka mesin cuci. Basuh hulu di luar. Hilang hulu najis. Kada basasabunan jadi jua, kada basasabunan, asal hilang. Kemudian hanyar buat ka mesin cuci. Itu berarti mesin cuci itu penggunaan gasan nang sunatnya haja. Nah, gasan nang sunat. Kalau baju kita kada banajis, nah, sama kita pakai haja langsung ka situ buat seolah-olah itu menyerupai tadi, menyerupai menghilangkan najis. Nah, padahal sudah hilang najis. Jadi di mesin cuci itu hanya untuk membersihkan nang kadada najisnya. Kalau najis jangan di situ, takumpul. Kalau kita najis salawar bakas kamih, buat situ. Kada hibak lawan kamih jua takumpul. Nah, ini banyak nang kita ni nang kesalahan-kesalahan nang kaya itu. Nah, babasuh tu jangan diculup ka banyu. Bila kita menculup ka banyu, berarti banyu itu banajis. Tapi dengan syarat banyunya nang kurang pada dua kulah. Kurang pada 216 liter. Nang dua kulah tu 216 liter. Nah, kalau nang tong nang 600 nintu, tiga kulah itu. Dua kulah lah. Kawa haja banyalam situ mandi. Nah. Nang tong nintu, apalagi nang tong 1000. Tu nang kaya tong tu berapa sih itu tuh? Nah. Ditatak anunya han, mandi berdua laki bini situ ada bapak. Nah. Naik beimbai. Nah. Asal jangan dikamihi ha. Amun dikamihi bininya. Jadi kalau urang nintu mahimat banyu, lah, banyu cukup, kada sampai dua kulah. Nih, ini ada jalan-jalan nang kada sampai dua kulah. Cuma cukup mandi gasan berdua, bertiga. Nah, jadi situ babuat badua-dua di dalam tong nang halus haja badannya. Nang badannya muat 10 liter. Awal babuat. Artinya banyu tu muat lagi gasan badua. Nah, nang drum halus haja han. Babuat di situ badua-dua. Batiga kah tasarah haja. Amun bini dua han badannya. Oh. Babuat katiga situ. Karena nang ngaran musta'mal tu banyu nang lapas dari awak kita. Nang ngaran selama banyu tu masih melekat di awak kita kada musta'mal lagi. Nang lapas di awak kita tu ngaran musta'mal. Babuat kita di drum nintu batiga langsung baniat sah, baimbai ka baniat menjadi masalah. Nah, ayo kalau nang bini kada bisa baniat, lajari langsung di dalam drum nintu baniat, sah haja aku mandi wajib mamanya ai. Sah haja aku mandi wajib abahnya ai jua han. Nah, fardu karena Allah Ta'ala. Boleh lah tambah abahnya nintu. Habis bakubu-kubu di situ anu, anu, nyalam han. Kaya bu anu, kaya itik surati imbah makan gabuk lah. Kan itu, nya itik surati itu imbah makan, mandi. Apa angsa anu, apa? Angsa. Sama lah. Nah. Ini itik itu bila makan, mandi. Nah, itu apa kah gawiannya? Nah, jadi kada mustamal. Banyu nang di dalam drum tadi kada mustamal selama imbah kita naikkan berdua-dua, naikkan ke atas, jadi mustamal am ini. Karena sudah lepas dari awak kita. Selama banyu itu, apa, baingkut di awak kita aja, melekat di awak kita, kada mustamal lagi. Nah, jadi bila sudah nang naikkan berdua, banyu mustamal, kada kawa lagi gasan baudu, kada kawa lagi gasan babasuh bahira, kada kawa gasan bamandi, kada kawa lagi tuh banyu tuh. Ini banyak urang, urang nang kekurangan banyu. Nah, imbah baudu di si anu, baudu tuh disimpan banyu di mahimat, mahimat banyu. Banyak yang aku waktu di Balikpapan, waktu itu di Balikpapan ngalih banyu. Di apa ngarannya tuh? Apa ngarannya tuh? Mahadang banyu hujan aja. Mun wahini kira-kira lo anu dah. Padahal di pinggir laut Balikpapan tuh, pinggir sungai. Anu. Jadi buhannya nintu mahimat banyu nini, baudu tuh ditinggal di anu nih. Nah, diundam, simpan. Kaina gasan babasuh bahira, gasan apa? Kada sah babasuh bahira. Nah, apalagi gasan mandi, gasan mandi anu, kecuali kada wajib, kada apa, mandi kada wajib. Mandi nang biasa-biasa haja, nang ngaran tapalo, paling datang di hutan, itu kada apa-apa, itu kada menjadi, kada ada syarat. Nah, cuma asal suci haja. Amun benajis banyunya, pulang awak benajis jua. Nah. Iya, iya. Kada apa, kada mustamal. Inya kisahnya tadi nang kurang pada dua kulah. Nah, kurang pada dua kulah. Sama lawan baudu tadi. Ada nang praktik di YouTube nih, nang baudu. Udu pertama di luar. Ambil banyu, dia dengan iktiraf ambil uduan, keluar. Kemudian nang kedua, lah, yuk situ baudu nah, nang keduanya tangan nah, imbah nang pertama. Nah, nah. Nah. Ya. Banyu kurang pada dua kulah. Banyu sadikit nang di dalam mesin cuci tadi. Ya. Ya. Hilang. Nah, tapi beres hilang. Jadi putar. Amun nang nyaman itu, anu, apa ngarannya, putar. Imbah nintu hanyar anu, apa, buangi, hanyar isi pulang banyu, salajur membuang ya. Sambil mengibas, kenapa orang nyambat tuh? Malibas ah. Nah, tuh asal sudah diperkirakan bersih, kada apa-apa. Nah, itu. Banyu datangi sudah. Jangan takumpul. Jadi biasa nih, Bang. Najis. Amun sudah dilibas nang kedua kan kada apa lagi. Dibilas lah, dibilas. Ah, gibas aja, gibas itu kipas. Ah, dibilas. Ah, jadi kita membilas itu lah, kada ada lagi. Ah. Dibuang di pembuangan banyu, dibuang lah. Jangan digenaakan. Nah, jadi ya, nang pertama tuh besabun ke apa kada apa-apa nih tak. Nah, cuma bilanya sudah asa hilang, buangi nang semuaan tadi. Nah, kemudian kita isi banyu pulang. Nya banyak banyu nih. Lain orang banyu nang kada banyak, nah, isi banyu. Oh, belum, belum. Inya syarat pembuangan najis hilang nang tiga. Bau, rasa, dan warna. Nah, jadi syarat menghilangkan najis itu tiga hilang. Bau, rasa, nah, iya taunya mesti bau, rasa, nya bila rasa tuh mesti baain. Warna tiga tuh. Nyata nih tuh. Jadi nah ain ini tiga nih tuh. Bila bewarnaan pasti ada ainnya, kada mau warna tuh melekat saurangannya. Nah, warnanya tuh. Jadi nah tiga ini. Rasa, bila ada berasa lagi. Jadi mun hilang udah baunya, ya kah? Kita cium. Hilang warnanya penglihatan, ya kan? Jadi ada di kain, di kain tuh kada ada lagi nih. Dicium, kada ada lagi, hanceng. Di apa? Dilihat karena warna, kan warna penglihatan. Dilihat kada ada jua. Cuma banyak dijilat asa ada. Ada kawa. Aku rasa apa? Asa lain rasanya. Ai, bolehlah merasai. Eh, pulang nih tuh. Merasai najis bolehlah. Boleh. Tapi jangan samuaan dirasa. Itu kada mencicipi kada ada itu. Lalu habis akan dijilati samuaan. Ha. Jadi imbah dijilati itu habis, ambil menjaku jilat sudah. Itu kada boleh. Inya menjilat itu sekali aja. Nah, sekali itu jangan dimakan. Inya rasa itu diilat saja kalau rasanya tak. Namanya marasa kaya marasa bulan puasa. Nah, itu. Malu mah imbah marasa asa nyaman han. Mabuk. Jangan. Nah. Nah. Dan basuh yang ketiga pada wudu dan mandi, dan barang yang atas rupa menghilangkan najis itu seperti basuh yang kedua. Dan tadi anu mughalazah tadi lah, ada mughalazah, mana tadi mughalazah? Iya, bahan mughalazah tadi. Nah, mughalazah itu tadi anu apa, najis yang berat. Berat najis ini berat anu ini, kejahatan berat ini. Nah, kalau istilah kejahatan itu ada kejahatan ringan, ada kejahatan berat. Nah, nang mughalazah ini syaratnya harus tujuh kali basuh. Nah, nang mughalazah daripada anjing dan babi. Nah, bakas dijilat anjing baranyahan, tapih. Nah, itu harus tujuh kali membersihi. Tujuh kali ini tuh sesudah bersih yang pertama dahulu. Sudah nang bersih yang pertama. Nah, baik apabila kan, yang penting ada tujuh kali itu lawan tanah. Banyu bercampur tanah. Nah, jadi sesudah kita basuh lawan tanah, nah bagusnya tanah tuh pamulaan lawan banyu tuh kan, banyu karuh. Nah, sesudah hilang, baunya kadada, rasanya kada, warnanya kadada, mandua kali wajib. Tiga kali wajib, sampai tujuh kali wajib. Nah, itu. Jadi kadada lagi nang mendelapani kali, sembilan kali kadada lagi. Karena sudah barat, barat lagi. Kada kawa dibarat-barat lagi. Al mukabbar la yukabbar. Itu kaidah, kaidah fikih. Al mukabbar la yukabbar. Sudah besar, dibesari kada lagi. Jadi pak, kalau pang tiga kali tujuh kada mau. Nah, karena ada kaidah al mukabbar, kaidah fikih lah, kaidah fikih bukan kaidah Archimedes kada. Nah, kaidah fikih. Bila sudah besar kaya apa tadi? Tuh kalau mughalazah itu kan besar, berat sudah, kada kawa membasuh tujuh kali sudah, kewajiban tujuh kali membasuh. Kada boleh lagi, kada apa, kada disunatakan lagi dua kali tujuh, tiga kali tujuh, kada lagi. Nah, ini karena sudah berat, sudah besar. Nah, jadi kalau sudah besar, nah, kada boleh lagi dua kali, meniga kali, tiga kali. Sama nang tawaf tuh kan, tujuh kali kada boleh. Dua kali, tujuh kali, 14, kada ketuntungan kena. Nah, itu untuk membersihkan najis. Jadi oleh karena itu sudah kan sidin selain yang lain daripada mughalazah. Nah, jadi mughalazah itu kada kawa sunat yang kedua kali, tiga kali kada. Wajib aja. Nah, mughalazah itu. Nah, kemudian dan tersebut di dalam Nihayah, wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Allahumma iftah lana futuhal arifin wa mustaqim waj'alna minal amilin. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima zidna ilma. Allahumma akhrijna min dzulumatil wahmi wa akrimna wa aftah alaina min ilmi wa hassin akhlaqana bil hilm. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Jadi panitia handak dua salamat aja pulang. Jadi ini tadi dua ini kita dua belajaran, ini dua salamat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma aktub bis salamata was sihhata wal afiyata alaina wa ala walidina wa li masyayikhina wa min abdikal hujjaj waz zuwar wal musafirin fil barri wal bahri minal muslimin. Wa qina syarraz zalimin, wa qina syarraz zalimin, wa qina syarraz zalimin. Fansurna alal qaumil kafirin. Ya mujibas sa'ilin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka khairal mas'alah wa khairal du'a wa khairal najah wa khairal ilm wa khairal amal wa khairal sawab wa khairal hayat wa khairal mamat. اللهم ثبتنا وثبتنا وثقل موازيننا يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.